الله أكبر، الله أكبر. Жакъа гӀемераб гӀарацги кьун, гӀемераб гӀарац жамагӀаталъги бакӀарун вугеб жо гуро, нужеда лъай досда гьарун, гьасда гьарун, нилъер квер гӀунгутӀиялъ, нилъеца гӀадада гӀарац гӀодобеги бан, чи-чиязда гьардизе кколел руго. Нилъер гьор гӀадин бугеб мажгит балагье, нилъер гъоб кьо балагье, нилъер цоги-цогиял хӀалтӀаби балагье, нилъ гӀодобалел ругел гӀарац балагье, руччабазул амруялда нахъги рилълъун. Хварав чиясда хадуб бикьулебилан абун гӀодобалеб бугеб гӀарац щай нуца хӀисаб гьабуларе? Жакъа къваригӀун бугоха гӀарац. Нуца гӀодобан гуроха, чи хвараб мехалъ 100, 200 азар гъурущ. Бихье кьеха, мунагьал чураги нилъер хварал ана, Аллагь гурхӀаги гьезда, гьезда хадуб бикьараб нужеца бихьизе босеха цебе жакъа. Мунагьал чураги Муса ВахӀкъунулъаца бараб къулгӀа, гъоб бакӀалда гъоб бараб мажгит жеги гъоба бугоха, гъоб хун хадуб бараб жо буго, гьечӀи. Нилъеца нилъ хвараб мехалъ бикьараб чакарги, бикьараб кампетги, бикьараб жуги нилъер дуба гьаниб хӀурудахъ хванаха. Жакъа бикьугевац гьеб жоги хабатӀа гьадинаб хӀажалъиги бугил абураб мехалъ кӀудияб жолъун буго бицунеб. ГӀемераб гӀолохъабазул цо-цо букӀуна, гӀемераб гӀарацги букӀун, яв дун вагъаличӀого вукӀананиги абизе буго, щай гӀодов вукӀарайилан, хӀалтӀаниги абизехъин буго, хӀалтӀиги хӀалтӀун, хӀалтӀи гьабураб мехалъ ва гъурущ киса абунги кьезехъин буго гӀакъуба. Яв нуца кьураб гъурущ сунданиги, нилъеца кьураб чи хвараб мехалъ гьандихъ щивав чияс мажгиталъе кьола 30 000 гъурущ. Жакъа дун хванани, дир вакилас тӀоцебе битлъинги витлъун мажгиталъе 30 000 гъурущ кьолеб буго. Нилъеца щиб гьабулеб бугеб? Нилъеца нуж руччаби, нужер васият буго, нужеда магӀи рокъоб жуги бикьуге, гьабугеги абураб мех нуж лъиде ракӀги гъобан, нуж сунде мугъги чӀван нуж кӀанцӀелел ругел? Гьал бихьинаца малъа нужеца кида гьабизе бугеб? Нужеца Аллагьасе жаваб кьезе гьечӀищ? Щай нужеца росулъ гӀадаталги, щай нужеца росулъ питнаги, щай нужеца росулъ гъалмагъалги гьабулеб? Гъалмагъал ккеларищ нухда йитлъине толей чӀужугӀадан магӀи рокъоса чакаралъул таргьа босичӀеб? Дир кӀудияб хьул букӀунеб буго дун тун цоги чи хва. Щай гурони дир щиб къол 15 кило чакар щолеб бугохъали? Дун чӀаго хутӀа-хутӀара хванищ дир? Кваразеги щолеб буго 5-5 килограмм ва гъоб бегьулеб букӀарани, дун вихьараб мехалъ гъоб къулакь бугеб таргьа щибизе бахчулеб? Я, цӀогьодулей гьечӀони щибизе бахчулеб? ХӀалалаб иш, ва хӀалалаб гьечӀо букӀин кколеб буго гъоб, хӀалалаб букӀарани бахчиларо гуро гъоб. Гьагъаб къагӀидалда нужеца гӀодоб баге гьагъаб жо бегьулеб батани, нужеда гьарараб мехалъ хӀажат буго хъале. Дица абулеб иш, 500 000, 600 000 гъурущ налъи буго, кье хъале гӀарац нуца гӀодоб бачӀого. Дица ритӀил нуж кьезе бугеб бакӀ. Бихьизабил нужеца дица мажгиталда. Мажгиталдаги буго, хӀалтӀиялдаги гьабулев, хӀукуматалъ дид кьураб 200, 300 гъурущ дица щиб гьабилеб? Цо пуланай чӀужуял дандеги ячӀун дида ракӀ къварилъун гӀодун абулев вуго малачида, жиндир нухда йитлъине толечӀила. Дуца щай босулареб магӀи рокъо кьураб жо абун? Нуж магӀи рокъо щибизе? Дица нужеда алхӀамги АтихӀатуги лъазабе абураб лъазабунищ? Щиб цӀализе нуж гъуре унел ругел? Дица нужеда гьаричӀищ, щибаб мажгиталде нужги ракӀарун, нужеда я яцал, я ясал, я улбул, алхӀамги АтихӀату малъи чиги тун, нуж рачӀанищ? Нуж щибха гъуба гьабизе бугеб? Кидаха нужеца гьабила гьабгощинаб жо рикӀкӀана. Гьабгощинаб жо рикӀкӀана, 10-ла хадуб кӀудияб объект бан буго гьабаалда, 10 гьаб сунал жани. Цо-цо сунал кӀи-кӀи, жамагӀаталъ. Нужеца щиб гьабураб? Нужеца хобалищ рецарал, диналъул яцал? Нужер дун вагъун абуге. Нужеца хӀарималищ рацӀцӀарал? Нужеца гьанив гӀодор лъураб мусорги, нужер памперсалги машиналда тӀаде раличиги дун. Нужеца гьабураб жо бице хъале. Бицеха, диналъул яцал, улбул, бице гьеб жо гьарулев нужеда. Жакъа гьал хобал рихьулев нужеда. Лъица рецу гьал ругел? Ва магӀи рокъо унге абунани, магӀи рокъо нуж щиб гьабизе? Айил амиш бугеб шаригӀаталъ, зигара гьабуна лъугӀараб иш. Щиб гьабизе нуж гъуре? Щиб гьабизе? Гъозул мокърокь бугеб хъанхъраги, гъозул гъуба бугеб простыня чороклъун букӀана, абун гъоркьи, вай, гьазул гьал баллонал гъоркьиса гьарурал дай руго кьвагьун бугилан абизе карагьатал гъоркьи балагьизе гури. Нуж ургъиха дица бицун жоялда. КидалъигӀан гьаб басриял гӀадатаца гӀадамал кӀвазе ругел? КидалъигӀан гьаб жо лъугӀизабун щун буго гьаб жо? Рин гьабулеб бакӀалдаги, яс абизе вачӀараб мехалъ гьабго чи вачӀанани, жидер яс къорола иш 10 вачӀине ккола, 20 вачӀине ккола абун. Дир гьари буго, руччаби, кигӀан халатананиги, нуца малъара гьабе. Нуца малъа гьабичӀони нужерги диги кӀудияб рахъ ккезе буго. Нужер лъаяб жо. Дица нужер магӀарухъ жаниги вачӀун, магӀидлъи цони чӀуйичев нахъе гъол дица ахирал нуж. Нужер лъаяб цӀакъ кӀудияб рагъ буго нилъер. Ва дуца гӀезабеха 200 000, 300 000 чи хвараб мех кьеялъ щиб кьезе бугеб? Дица нужеда бицунеб бугури, мажгитги биххун гьабулеб жо букӀуна нух. Нухги биххун мажгит гьабуларо. Нух гьабулеб мекъалдаги нух кьезе гъурущ гьечӀунани, мажгит гьалда кьезеги гьечӀунани, ва руччабаца гӀодобазищха бугеб? Хвараб дица гьарулеб буго, хвараб мехалъ хаду гьабизе тарасщина гӀарац къватӀиб бахъе, херал чагӀи, нужеда хаду гьабизе гьечӀо гьеб. Кьобалес кьобай, мажгит балес мажгит бай, щивав чияс жинца-жинцаго бай. Лъималги тӀаме, лъималазе гӀарацги кье, хӀалтӀизе тӀаме. Хвараб мех хаду гьабизилан нахъе тоге. МацӀалги гьаризе. Нух тӀаданде ккараб мех дир щиб хӀал буго абун абуларо, чи дир рокъовеги вачӀун, дир дубаса чакарал таргьаги босун уна. Цоги бакӀалда бицен букӀана магӀирокъоб, руччабазул хабар бицун вугилан нужеда ккоге. МагӀирокъоб хабар бугеб бакӀалда дова ан буго, пуланай цо гӀадан какулей йикӀун йиго, руччаби нужеца. Гъой гӀадан ячӀун йиго кӀудияб хӀерчги босун, хинкӀалги гьарун, тӀад кадушкаги хӀанги добги лъун, бищун какулей йикӀаралъ кутакалда кьабанила. БичӀчӀун йиго нужеда. Ва нилъер махсара буго, дица гьаб руччабада абизе нужеца щай ватулеб? Нужеда бажарулеб жо руччабазе гӀадлу гьабун? ЧӀужу рокъо чӀезабун бажаруларищ нужеда ва? Ва гьеб жо руччабада дун кӀалъаз дис щиб, гьеб жо бугохъали нужее бугеб жо. ЧӀужуялъе гӀадлу гьабихъали кӀолеб батанани. Мун Аллагьас тӀатун вуго. Аллагьас Къуръаналда абун, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ар-рижалу къаввамуна гӀалан-ниса». Руччабазул жавабги кьолел, руччабазда тӀад битлъехъизеги гьабулеб, гъол къартӀан ккунги чӀезарулел чи ругила бихьиналилан абун. Ва нужеда буго хали гӀайиб. ЧӀужу кив ине йигин дуда лъачӀунани, магӀарухъе иш ине йиги, къватӀи иш ине йиги, гьани иш ине лъачӀуни, лъица гъол тӀалаб гьабизе бугеб? Гьеб нилъеда иш гъелелъул гӀайиб. Дица абулеб битӀараб махӀандараб. Гьедин иш вацеб жо. Гьедин гьечӀони кин вацеб букӀине бугеб? Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.